Neneq kaji piaqang ite inaq amaq. Inaq amaq manusie. Nabi Adam berasal eleq tanaq, tolang daeng. Oh, anu penter-penter. Napi basene Haji Karim? Ampure Tuan Guru, ie gedek laloq sengaq saq tepemadu inaq tuan unti ie. Ie ampun kene paoq basong, ndeqn gemes kene paoq madu. Mun maq beng aten dengan nine sak, lamun maq beng aten dengan nine gedek, maka ite saq jari dengan mame bapaq ndeqn araq harge diri, ndeqn araq ajin tejari dengan mame, lamun tuah beng dengan nine sede aten, sede angen. Kecopong ti caq genjah. Assalamualaikum waalaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu saq ndeq mele jawab salam, mudah-mudahan merariq semamen malik. Assalamualaikum waalaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum, ila akhiris surah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sadaqallah wa sadaqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. The first, let's thanks to God Allah. He has given us mercy and the blessing until we can meet together in this school, Darun Nurul Muslimin, Paoq Dandaq. The second, salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has brought us from the darkness to lightness. The third, I don't forget to Mister Chairman, who has given me the time later. Ya ayyuhat tullab rahimakumullah. Al-awwal, hayya bina nahnu syukran kasiran ilallah alladzi qad a'ta'na ni'matan wa hidayatan wa sihhatan hatta nastati an najtami bi hadzal makan mubarak. Wasani, hayya bina nahnu syukran kasiran ila nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladzi qad hamalana minaz zulumati ilan nur au ala siratal mustaqim. Pertama dan utama, niniq mamiq sanak bije, Dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan rasa puja-puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq mbe dalam kesempatan jelo saq mangkin niki, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir leq taoq saq mulie niki untuk mengenang kembali sekaligus memperingati hari yang sangat bersejarah, yang sering kita sebut dengan Maulid Nabi. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir masih dalam keadaan sehat wal afiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke hariban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai, dan muliakan akhinal kiram, adinda pengasuh Pondok Pesantren Darun Nurul Muslimin, yaitu sanakda adinda Al Ustadz Haji Muslimin. Alhamdulillah, mudah-mudahan beliau tetap dalam lindungan Allah dan kita semua. Dane-dane al mukarramun, para tuan guru yang tidak bisa sebutkan satu persatu, yang saya muliakan dan hormati, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya hadirin hadirat rahimakumullah. Sebelumnya tiang nunas ampure, Bapak Ibu, nggih. Sengaq pertame terlambat tiang dateng. Kembeqn penjemput ie kepusaq lain. Kepusaq lain bejemput tu, napi niki, Bonjeruk. Sementare tiang leq Sukerare. Saq kedue, tiang nunas ampure, suaren tiang wah pereoq. Sengaq undangan maulid saq sampun tiang terimaq, Bapak Ibu, baruq naraq 139. Niki saq 139 niki mun taq ndeq isiq lime enem sejelo, jaq ndeq lebih sitaq lain. Wiq bian niki Sumbawa tao tiang. Nggih. Jelo saq meniki sebian-bian saq wiq niki to Dompu. Kemalem niki Sumbawa. Oleq tiang moneq jam kelemaq jam 7 dateng bale, ternyate wah taq tantih tu balik di bale siq penutut. Langsung tiang ojok SMK 2 Peraya Tengah. Ndeq teman selese leq SMK 2 Peraya Tengah, tetutut malik tiang ojok Riris. Deme toleq malik leq Riris, wah tantih tiang baruq ojok niki leq Sukerare, Montongare aran. Ie empuk ojok niki paoq Danda. Inggas niki mangkin to paoq Naning, ie tang laiq malik. Nggih. Lemaq aru kelemaq niki leq kantor Kapolres. Inggas Kapolres niki Montong Gamang. Inggas Montong Gamang yaq langsung ojok Narmada. Inggas Narmada niki Beraim. Jangke tutuq bulan Rabiul Awal niki selapuq yaq ngaraqang Maulid Nabi. Mangkin Pondok Pesantren Darun Nurul Muslimin, paoq Danda, Durian Janapria, Lombok Tengah, juga mengadakan pengeringatan Maulid Nabi. Maraq unin atau maraq basen anak-anak tiang saq masih koceq, nangis tiang baruq, Bapak Ibu. Nggih. Deme tiang dateng jok niki, tokol tiang leq kursi, anak-anak tiang masih kodeq-kodeq, wah ntaq tao base Arab. Subhanallah. Ndeq tie bangge saq jari dengan toaq. Nggih. Berembe yaq kesyukur jari dengan toaq, saq boye bije jari bayi baloq masih koceq, wah ntaq tao to, ndeq-ndeq naq tao ngeraos base Arab, base Indonesia, sekedaran bani nganjeng leq dengan lueq doang anu sekat sulit araq. Nggih. Sekedar naq bani nganjeng leq dengan lueq dengan anu sekat sulit, Bapak Ibu. Apalagi fasih bahasa Arabnya, fasih bahasa Indonesianya, mun ndeq taq bangge jari dengan toaq. Taun saq julu, Bapak Ibu. Nggih. Bije niki bale araq telu. Laguq mangkin mohon maap, Ibu, nggih. Tiang nyekek jari bebalu. Tebelen neq mati si nyonyahan. Nggih, baru naraq 6 bulan. Seninen tiang niki leq belike leq ente. Mau tadi ak kocet-kocet anak tu. 3 taun saq sampun liwat, anak saq paling beleq dateng nine, "Abah, yaq tesuruq tiang mangkin namatang Al-Qur'an." Dek kuning seduq ke, Bu. Kembeq ndeq kuah hajan huruf alif, mumangkin yan namatang Al-Qur'an. Dateng samame nomor 2 malik, "Abah, tiang tesuruq milu namatang endah." Nangis tiang, Bapak Ibu. Sengaq sedue baruq sai namatang, ndeq kuah hajan huruf alif, muq mangkin yan namatang. Oh, dendeq anak kang. Dendeq, laun araq salaq. Ndeq tesuruq, Abah. Oh, mun meno jaq yaq ketes. Yaq dengah onem bace Al-Qur'an. Demen bace Al-Qur'an, subhanallah. Ndeq man paseh laloq, Bapak Ibu, laguq begeretik aiq maten tiang. Allah Karim. Ndeq kuah hajan huruf alif, mangkin wan taq tamat Al-Qur'an. Oh, sanggup kanak. Namatang. Araq pire koleq gurum? Araq telu, Abah. Au. Yaq pinaqangen penamat. Akhirnya, Bapak Ibu, muq tiang piaqangen penamat pade sekeq-sekeq. Nggih, telu gurun muq pinaq penamat. Muq koloqang leq dalem penamat niki amplop 5 jute, 5 jute, 5 jute. Nggih. Lamun naq ie sinaq tebayah 5 jute ndeq man-man ie aji. 5 miliar simaq upaqan guru, simaq bayah guru, pokon saq tao bace Qur'an ndeq man-man ie aji. Mumangkin subhanallah, bije jarin pelungguh tiang dididik leq madrasah niki untuk bisa berdikari, bisa berdiri di depan orang banyak. Berembe yaq kebangge jari dengan toaq, Bapak Ibu. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Kalau di tempat-tempat yang lain, baru jam 8 sampai jam 10 tiang ceramah di SMK, SMK Negeri 2 Praya Tengah. Julu luwiq eleq SMA sekeq Terare Lombok Timur. Julu luwiq sekali eleq SMA 1 Narmada, SMK 1 Jana Perengki, Pujut, eleq SMA sekeq niki Lombok Timur Jerowaru. Uwah 17 SMA lain tiang tundang ceramah. Di SMA 1 Narmada, Bapak, 1.100 muripen. Siswa-siswinya 1.100. Tiang tanya, "Anak-anakku, siapakah yang paling engkau idolakan pada saat-saat ini?" Sai paling mum idolaangen eleq saat-saat ni? Saq 1.100 siswa-siswinya. Araq gamaq sepeleng yaq bejawab kene Nabi Muhammad? Tidak ada. Siapakah yang paling engkau idolakan pada saat-saat ini? Araq saq bejawab, "Justin Bieber." Ada yang menjawab, "Meriam Belina." Ada yang mengatakan, "Cita Citata, Tain Basung." Justin Bieber, tao kapir. Manik Allah dalam Al-Quran, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar." Muhammad itu Rasul Allah. Saq yaq bareng kance Muhammad lemaq di dalam surga, manik Allah, dengan-dengan saq meriq eleq uni entan caren tao kapir. Justin Bieber tao kapir. Itu yang diidolakan oleh anak-anak umat Islam mangkin. Jangan heran. Dendeq bengaq. Dendeq bingung, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Lamun kanak mangkin ndeq kangen Rasulullah. Tidak mengidolakan Nabi Muhammad. Dendeq bengaq, dendeq bingung, Bapak Ibu. Lamun kanak mangkin ndeq kangen Rasulullah. Kenapa? Kalau Kalau kita mengadakan kegiatan Maulid Nabi seperti ini, di sini kita akan menceritakan siapa itu Nabi Muhammad. Ape maksud Nabi Muhammad tepeturun jok dunie? Ndeq nenaon kanak mangkin. Sengaq lamun tarang maraq entan niki, Bapaq, kanak bajang mbe lain, semakat boyaq teloq basong. Jarang kanak bajang yaq mele ngendeng pengajian tentang Maulid Nabi. Timaq meq undangan tuan guru leq Baghdad, ndeqn gemes hadir ngaji. Terune dedare mbe lain, semakat boyaq teloq basong, Bapaq. Laguq cobaan joget mangkin yaq mundang. Tengah malem, tengaq kebon, peteng bulan, penoq berangkaq, leboq licak, lamun ndeq paling julun taon meler batun mate ndeqn puas. Laguq ndeq saleq niki jaq, satu peraye. Jangan heran, dendeq bengaq. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Dendeq bengaq, dendeq bingung, lamun kanak mangkin ndeqn tao ngaji. Ndeqn tao bace Al-Qur'an. Lamun ndeq tao bace Al-Qur'an kanak mangkin, ndeqn wah paran diriq kolot. Ndeqn wah paran diriq ketinggalan zaman. Laguq lamun ndeq tao tegel HP kanak mangkin, tidak level, tidak gaul. Kenapa, Bapak Ibu? Lamun tarang peringatan Nuzulul Quran, di sini kita akan menceritakan momen yang sangat tepat untuk kita sampaikan berembe kebeleq pahale dengan bace Al-Quran, berembe kebeleq dose dengan remehang Al-Quran. Sai-sai bace Al-Quran leq dalem sembahyang, manik Rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alif, tupaq 100 pahale siq Neneq. Lam 100, ha 100, mim 100, dal 100, alif 100, lam 100, ha 100. Alhamdulillah, 800 tebit pahale siq Allah Taala. Sai-sai bace Al-Quran leq duah sembahyang, araq wuduq. Maraq tanana kak saq baruq bace Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Alif 50, lam 50, mim 50, alif lam mim, 12 tebin pahale siq Neneq. Sai-sai bace Al-Quran leq duah sembahyang, ndeqn araq wuduq. Laguq ndeqn tegel Quran sambil saq nyerimut biwih tibuq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Qul, qaf selai, lam selai, ha selai, waw selai, tiap huruf tebayah selai siq Allah Taala. Ane ie kebeleq pahale. Nggih. Dendeq bengaq, dendeq bingung. Isiq kanak mangkin, Bapak Ibu, sekat sulit tesuruq sembahyang. Mutan ndeq tamaq juk pondok-pondok pesantren, anuq sekat sulit kanak tesuruq sembahyang. Jangke pajo lelaq bekuih, Ibu. Sembahyang tati, sembahyang baiq, aoq uni leq jolon, laguq to sangkok dengan taon bui TV. Dendeq bengaq, dendeq bingung. Kenapa? Kalau kita mengadakan kegiatan Isra Mi'raj, di sini kita akan menceritakan berembe kebeleq pahale dengan gaweq sembahyang, berembe kebeleq dose dengan adeq sembahyang. Laguq kanak mangkin ndeqn mele ngendeng, timaq miaq undangan tuan guru leq Baghdad. Ie ceritaang tentang sembahyang, kanak bajang ndeqn mele ngendeng. Elaq. At-takbiratul ula yudrikuhal mu'min ma'al imam khairun lahu min alfi hijjatin wa umratin wa lahu minal ajri kaman tasaddaqa biwazni jabalil Uhud, manik Rasul. Sai-sai umat kaku, manik Nabi, Bapak Ibu, patiq perentah Allah, gaweqn sembahyang, Allahu Akbar, baruq takbir. Ndeq teman rukuq, apalagi sampai sujud. Khairun lahu min alfi hijjatin wa umratin. Beleqan pahale dengan saq takbir turut imam ketimbang taq lalo gaweq haji umroh 1000 kali haji, 1000 kali umroh. Wa lahu minal ajri kaman tasaddaqa biwazni jabalil Uhud. Andeq taq tepegitaqang siq Allah Taala kebeleq pahale dengan gaweq sembahyang, ndeqn bine maraq dengan naq lalo sedekah emas maraq kebeleq gunung Uhud. Laguq napi manik Rasul dalam hadis saq lain, Bapak? Sai-sai umat kaku sedia sengaje adeq sembahyangan sekali, ndeq sembahyang, sediaan, sengajen, pade dosen kance mate anak yatim, 70.000 anak yatim. Lamun due kali te ndeq sembahyang batur bajang, pade dosen kance mate anak yatim 140.000. Telu kali te ndeq sembahyang, pade dosen kance mate anak yatim 210.000. Batur peraye sekali lalo nyongkol saq nine-nine lime waktu mun keteh. Terutame saq nine-nine, saq bajang-bajang, setenge 12 lalo berjap ojok salon. Sesekeq mate doang setenge jam tekolet. Sekeq mate telu gambaren, Bapak. Paling atas kuning mentang. Tengaq-tengaq ijo ceribek. Paling bawaq bereng. Sekali kejep meren boteq engkindat. Tu peraye. Setenge sekeq jari pangkakan, Bapak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dateng Zohor. Wah, jari pangkakan, Ibu. Ya mupaq 500.000 sembahyang Zohor ndin gemes. Pade dosen kance mate anak yatim 70.000. Nah. Maraq isiq pembawa acara saq baruq, uraian hikmah Maulid Nabi. Ape kenen hikmah, Bapak Ibu? Napi kenen hikmah? Napi kenen hikmah? Kelebihan. Nggih? Kelebihan. Kelebihan. Apakah araq kelebihan pelinggih tiang yaq ngaraqang maulid maraq ntan niki? Araq atao ndeq? Araq kelebihan pelungguh tiang yaq ngaraqang maraq ntan niki? Ndeq sekedar araq, Ibu, laguq anu lueq. Mokaq ceriteang kelebihan temangkin yaq ngaraqang maulid maraq ntan niki, jangke lemaq aru ndeq niniq tutuq. Ibu, Ibu, enggaq-enggaq sebiniq Rasulullah saq dedare aran Siti Aisyah paling kocet. Ye teketuan laeq isiq sahabat. "Ya Aisyah, berembe sipaten Muhammad? Berembe caren Muhammad lamun mauq giliran?" Saq jari kepala rumah tangga, sebagai seorang ayah, berembe sipat-sipaten lamun nyeke mauq tegilir? Teketuan Siti Aisyah. Napi basen Siti Aisyah, Ibu? Oh, lamun kiaq ceriteang aran Muhammad senojaq, semake tiaq bukaq Quran saq 30 juz. 114 surat, 6.666 ayat. Itulah Muhammad. Artinya, Bapak Ibu, lamun teceriteang sejarah Nabi Muhammad, ndeq niniq tutuq jangke 40, 50 taun. Apalagi nah sejam ceriteang, Bapak. 50 taun yaq kupas Nabi Muhammad, ndeq niniq tutuq. Ya berembe tadan, wah ntaq tesebut isiq Neneq dalam Al-Quran. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun," telah ada pada diri Muhammad itu, manik Allah, suri tauladan, contoh yang baik. Nah, nggih, mun taq ceriteang Muhammad mangkin, semake ntaq yaq, napi aran niki, bukaq Quran saq 30 juz, itulah Muhammad. Sai niki Nabi Muhammad? Napi maksud Nabi Muhammad tepentun siq Neneq ojok dunie? Araq due doang yaq mangkin dateng kupas. Nggih. Ape maksud Nabi Muhammad tepentun ojok dunie siq Neneq? Manik Rasul, Bapak, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Semate-mate aku tepentun ojok dunie siq Allah Taala, yaq jari kerisaq akhlak manusie. Ye berembe akhlak manusie? Sendeqman Nabi Muhammad tepentun juk dunie, sendeqman Nabi Muhammad lahir juk dunie, Bapak Ibu, 570 sekeq taun. Ie jarak Nabi Isa juk Nabi Muhammad. Nggih. Lamun Nabi Adam, jarak Nabi Adam juk Nabi Muhammad 6015 taun. Lamun Nabi Isa, baruq lahir Nabi Muhammad, 571 taun. Nah, ie kengoneq ndeq naraq nabi, 570 sekeq taun. Ie kengoneq ndeq naraq rasul. Ie kengoneq ndeq naraq ulama. Ie kengoneq ndeq naraq dengan alim. Ie kengoneq ndeq naraq petunjuk irup. Ie kengoneq ndeq naraq pengajian. Ie kengoneq ndeq naraq dengan bebekeq ojok saq solah, betenaq ojok saq lenge, naq bebalaq ojok saq lenge. 570 sekeq taun. Sehingga kehidupan manusia pada saat itu kal bahaim, ndeqn bine maraq bawi baso. Tidak ada hukum, baik hukum berkeluarga, hukum bermasyarakat, hukum bernegara, tidak ada. Apa-apa mele gaweq, Bapak, papuq kanggon merariq kance bayi. Amaq kanggon merariq kance anak. Nggih? Semeton, kakaq kanggon merariq kance ariq. Ini salah satu tradisi jahiliyah laeq, Bapak. Ie ampun tesebut zaman jahiliyah, basen Syekh Imam Jalaluddin Al-Ayyubi, salah satunya. Lamun bedoe senine semame, anden mangkin pasangan suami istri, muq nganaken. Anak yang pertama ini, Bapak, apakah ian mame, apakah ian nine, anak pertama ini harus menggantikan kedudukan orang tua. Anak saq pertame, yaq jari gentiq kedudukan dengan toaqan. Mbe contoh? Anden anak saq pertame, Bapak, mame. Nggih? Anden mame anak pertame. Demen mate amaqan lemaq. Nah, anak saq mame pertame niki, ie gentiq amaqan, besenine kance inaqan mesaq. Atau anden nine anak pertame ni, Bu, muq mate inaqan bejuluan, langsung anak saq paling beleq nine baruq gentiq inaqan besemame kance amaqan mesaq. Ini zaman jahiliyah. Wajar, Bapak. Ya, meniki run tabiat manusia, 571 tahun tidak ada nabi. Nah, ini yang dia rombak oleh Rasulullah. Ie mun kerisaq siq Rasulullah, from the darkness to the lightness, minaz zulumati ilan nur. Ie mun kerisaq siq Rasulullah. 10 taun leq Mekah, 13 taun leq Madinah. 23 tahun Rasulullah berhasil merombak posisi kehidupan dunia dari zaman jahiliyah menuju ke alam yang akhlaknya yang mulia. Niki pertama, tujuan Nabi Muhammad diutus. Sai niki Nabi Muhammad? Nabi Muhammad, Bapak Ibu, pertama, satu-satunya makhluk saq paling julu tepiaq isiq Neneq, Nabi Muhammad, yaitu Nur Muhammad. Cahaye Nabi Muhammad juluq tepiaq siq Neneq. Nggih, bertasbih cahaya Nabi Muhammad. Demen wah bertasbih berapa puluh tahun, baru diciptakan makhluk-makhluk Allah yang lain. Ada Merkurius, Venus, Uranus, Mars, Septunus, Jupiter, Al-Buruj, Al-Falak, Asy-Syamsu, Al-Qamar, Al-Ardu, Al-Aras. Semua itu diambil dari cahaya Nabi Muhammad. Makhluk Allah saq paling julun tepiaq, Nabi Muhammad, Nur Muhammad. Yang kedua, nggih, Nabi Muhammad satu-satunya makhluk Allah yang paling mulia. Mbe dalil base Bapak? Laulaka, laulaka lama khalaqtul akhlaq. Eh, Muhammad, manik Allah, andeng kandeq piaq kamu, lamun kandeq piaq kamu, Muhammad, ndeq piaq dunie lantung isin, langit lantung isin ndeq piaq, apalagi jamaah paoq dandaq yaq tepiaq siq Allah Taala. Nah, ie yaq syukuri, Bapak Ibu. Nggih? Mbe dalil malik bahwa Nabi pelungguh tiang makhluk satu-satunya makhluk Allah yang paling mulia? Manik Allah, "Ma khalaqtu khalqan akrama alayya minhu." Saya belum pernah menciptakan makhluk yang lebih mulia dari Muhammad. Niki dalil lan Bapak. Ndeq kuah ya piaq makhluk saq paling mulia kecuali Nabi Muhammad. Memangkin subhanallah, Sukmawati aran anak Soekarno, mele naq pepadaq bahkan lebih mulia Soekarno kance Muhammad tunin anak elaqan. Elaq. Coba tolong pikirkan bapak-bapak, ibu-ibu. Kembeq mangkin lamun presiden ya tewade, tebau te, tetangkep apa? Nggih, tegetek kata. Bahkan naq peran niki tetembak te. Lamun tewade presiden. Laguq lamun Nabi pelungguh tiang dihina, mbe ruen naq peran niki entataq merang. Nggih. Mbe entataq merang, ya tewade Nabi ente. Isiq Sukmawati macem muni, Sukmawati niki Bapak. Lebih mulia Soekarno dari Muhammad uni. Nah, niki dalilnya. Mbe malik bukti bahasa Bapak Ibu. Nabi Muhammad satu-satunya makhluk Allah yang paling mulia. Laeq demen tepiaq Nabi Adam. Nggih, tepiaq Nabi Adam di dalam surga. Demen wah jari Nabi Adam, "Eh Adam, meruq kamu te dalam surga," manik Allah. Apa-apa melem kakan, apa-apa melem gaweq, ma syi'ta, terserah kamu. Meruq Nabi Adam dalam surga, Ibu. Laguq subhanallah. Timaq dalam surga taoq Nabi Adam, ndeq nisah. Ndeq nisah. Apalagi leq dunia. Surga taoq ndeq nisah. Kenapa? Maraq unin penyanyi Mansur S. Tidur, tidur sendiri, makan, makan sendiri. Akaq lamun ceritang sejarah niki, Bapak, araq idapek tersinggung. Kadang-kadang tiang mopoq kejuluq ibu. Ngeriap kejuluq mesaq akaq. Nggih. Saya pengeriap ta. Ngeriap, kodak juluq tebalik baru kelampaq ngaji. Bedengah kejuluq bapak. Nggih. Aran bijem saq paling kocen baru umur 3 tahun. Mengelentong mele nangis doang, "Abah, ndak usah ngaji, Abah. Ku berembe takkan ndeq ngaji anak, kewajiban kaku seno ning." Nggih. Ah, mudah-mudahan. Nunas doa, Ibu. Jari Nabi Adam ndeqn betah. Ndeqn nisah mesaq entu dalem sur. Oh, ndeqn nisah Adam manik neneq. Perlu tepinang kance. Ye ampun tepinang Siti Ha. Basen dengan toaq laeq, Ibu. Neneq kaji piaqang ite inaq amaq. Inaq amaq manusie. Nabi Adam berasal eleq tanaq tolang daeng. Oh, anu penter-penter. Ibu, tolang daeng Nabi Adam jari ha. Apa artinya? Ndeq nape tolang daeng Nabi Adam terurut sekeq sine. Apa maksud meno? Sifat. Sifat tolang daeng. Ya berembe sifat tolang daeng Nabi Adam? Anu be. Nah, sengaq bengkok sifat tolang daeng. Ya ampun dengan nine becat bengkok. Iya pun dengan nine becat be. Jatuh ne, Bu. Ndeq bau tesiriq sekediq meleku. Kerasan onem sekediq nangis. Demem tepeken sekediq pelai oleq juk bale ninaqan. Ibu, napi manik Rasul? Ma min imra'atin, sai-sai dengan nine oleq pelai juk bale ninaqan. Ndeqn tebeng siq semamen, ngerorot pelai juk bale ninaqan. Nggih. Mu inaq amaqn kanak seno, bani nadeq anakn semalem doang yaq adeq anakn, Ibu. Masih tanggung jawab semamen. Maka orang tua tadi 40 jelo, 40 malem, ndin teterimaq sembahyang si neneq. Sai-sai dengan nine, oleq juk balen inaq amaqn, ndeq naraq ijin semamen, inaq amaqn bani nadeq anakn semalem, 40 jelo, 40 malem, ndin teterimaq sembahyang, insyaallah taala. Kembeq, selapuq ape saq gaweq siq anak ketu bale ibu, ie telaknat siq neneq. Sengaq ndeq naraq ijin, ndaraq riden sema. Wa yajibu 'alar rajul, untuk itu, manik Rasul Bapak, ite saq jari dengan mame harus pelurus barang bengkok. Harus sepetepeng barang, saq aran barang bengkok tepetepeng, Bapak, anuq sekat, anuq sulit. Ie ampun butuh perhatian khusus, butuh kesabaran, butuh waktu yang panjang. Ite saq jari dengan mame mele belo-belo angen teleq dengan nine. Nggih, dengan nine mele tepekembuk-kembuk. Dengan nine mele tajum-ajum. Betul, Ibu? Dengan nine mele tekasih sayang. Dengan nine mele tebeng uni-uni saq solah-solah. Ndin bau tepaksaq, ndin bau tekerasin, Bapak. Lamun tiaq paksaan yang pelurus barang bengkok dengan paksa, polak. Nggih? Jari polak. Nah, ape artin? Lamun tiaq kerasin dengan nine, Ibu, nggih. Mun maq beng aten dengan nine sak. Lamun maq beng aten dengan nine gedek. Maka ite saq jari dengan mame, Bapak, ndeq naraq harge diri, ndeq naraq ajin tejari dengan mame, lamun tuah beng dengan nine sede aten, sede angen. Kecopong ti caq genjah. Lamun dengan nine wah gedek. Betul nih, Bu? No. Mantan istri dari Pangeran Charles. Namanya Putri Lady Diana. Nomor due kekenges sedunie. Aran Putri Lady Diana itu, Bapak. Mantan istri dari Pangeran Charles. Napi unin, Ibu? Yaitu Putri Lady Diana. Don't ask love to woman. Nah, niki bahasa Inggris. Don't ask love to woman. Jangan sekali-kali kamu tanya cinta kepada seorang wanita. Sebab sekali wanita menyerahkan cintanya, ia pantang mundur asal tidak dimadukan cintanya. Betul nih, Bu? Araq mele tepemadu niki? Subhanallah. Dendeq tepemadu kace ninen, Bapak. Lolon puntiq kance maq pebareng ndin gemes. Sebut-sebut tenaran madu doang ndin gemes dengan nine. Uwah sekali tiang inggas ngaji, Bu. Deme tiang inggas ngaji, tedenden ti si panitie, ya tebing mangan. Nggih, tebing mangan, deme tiang inggas mangan, mut tesegulaq buah. Ah, saq jari santuk niki nah Tuan Peridah aran. Nggih. Murun buaq puntiq, buaq salak, buaq manggis, buaq nyambuq. Dan keleq buah-buahan, termasuk buaq paoq. Mun lokeang ke paoq niki, Bapak. Aye, mokaken. Nah, Tuan, oning ke. Paoq ape aran saq meni laloq kemateng kesengeh? Mun api unin, Ibu? Paoq baso ngaran niki. Mun pesek si semame, nina Tuan Peridah seno. Aran Haji Karim aran. Eh? Napi base Haji Karim? Ampure Tuan Guru, ie gedek laloq sengaq ansaq tepemadu inaq tuan unti. Ie ampun kene paoq basong. Ndin gemes kene paoq madu. Samun lokeaq paoq madu. Demiq beketuan paoq ape aran Tuan hamliu kematengan, paoq basong. Nah. Nggih. Demen wah jari Siti Hawa, Bapak Ibu, jam pire wah niki, ah? Demen wah jari Siti Hawa, Ibu, mun tekoloqang si neneq 99 napsu. Nah, jari dengan nine tebeng si neneq 99, muq Nabi Adam tebeng naraq sekeq. Nah, jari ite saq mame araq sekeq bedoet napsu, Bapak. Dengan nine 90 si. Demen wah kebor 99 napsu Siti Hawa. Mun pelai, yan rapet ojok Nabi Adam, ndeqn tahan. Laguq langsung ditaruhkan oleh Allah sifatul haya. Tebeng bedoen sifat lile. Ah, demen wah araq lile, aduh, gengsi dong. Ye bahase Siti Hawa, Bapak. Mase naq aku yaq bejuluan kene I love you ni. Laguq angen jaq bedoh-doh, Bapak. Ibu, lamun taq teleq sejarah, nggih. Eleq laeq jangke kiamat, pasti dengan nine bejuluan melet jok dengan mame. Tetun atau ndeq? Tetun atau ndeq? Jangan ada dusta di antara kita. Sai-sai kene ndeq, lekaq, base Peraye. Sai-sai kene ndeq, lekaq. Kembeq? 99 napsu, Ibu. Laguq taon tahan angen. Taon seboq angen siq dengan nine. Dengan nine ibarat puntiq lumut. Wikan puntiq lumut, Ibu. Solah duahan, tegeng ruen, bukaq-bukaqan, loas dalem. Elah. Nggih, niki dengan nine. Ndeq, kendeq, kendeq ke. Laguq juru matiq nuah bejuluan. Taon tahan angen. Ie ampun mentangi Nabi Adam. Hani, sai tie? Meleqn, piran dateng? Sekeq napsu Nabi Adam, Bapak, laguq ndeqn tahan. Ie ampun tebeng siq neneq Nabi Adam 99 akal. Siti Hawa araq sekeq tebeng akal. Jari dengan mame lueq akal. Eh? Ndeqn tebeng langan julu, muri langan nyelosop. Ndeqn tebeng bareh, lemaq kembeqn. Niki dengan mame. Lueq a. Ie ampun dengan nine, Ibu, timaqn sejute kalim yaq kene seang, ndeqn jatuh. Kembeqn? Napsu 99. Lamun yaq jatuh talak dengan nine, nggih, lueq dengan nine yaq seang semame siwaq kali sejelo. Ndeq minaq sekatan oleq beseang waneh. Ndeq min kedian tebeng kepeng, seang waneh. Nah, lamun ite Bapak dendeq miaq due kali, araq sekali kenyekem bejoraq, apalagi maq serius, jatuh talak. Kembeqn? 99 tebeng takal siq neneq. Iyelah ampun rapet Nabi Adam ojok Siti Hawa. I love you, Dek. Jari eleq laeq jangke jelo kiamat, pasti ite saq mame Bapak bejuluan mengungkapkan perasaan hati kepada wanita, "Saya cinta padamu, Dek." Sengaq dengan mame, Ibu, ibarat puntiq susu. Wikan puntiq susu, ruen doang wah kuning, ruen doang wah masak puntiq susu. Laguq cobaq lokeqn, daran masih paket. Aye dengan mame, ndeqn bau teleq sangkep dengan nine mulus, "Sehidup semati kita berdua, Dek. Satu liang kita bersama," lekaq kan gombal. Akhirnya Nabi Adam "Eh, Adam," manik Neneq. Nyeken saq rapet kance Siti Hawa. "Lamun mele bergaul secara bebas, yaq pentunangem hukum. Hukum eno, ye yaq bekadu lemaq leq dunie, leq anak jarim jangke kiamat, saq teparan aran nikah." Jadi Nabi Adam diperintahkan nikah langsung oleh Allah. Nggih. Nah, ye ampun bemanik Rasulullah, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, "An-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati, falaisa minni." Nikah itu sunnah saya, caren saya. Sai-sai ndeq mele benikah, ndeq termasuk umat kaku. Nggih. "Eh, batur bajang," manik Rasul, "lamun wah mampu membina rumah tangga, lamun wah mampu membiayai istri anak, becatan pade benikah, aruan pade benikah, kendeq bentoq-entoq maraq acong." Sengaq ie lueq laloq mangkin aku diriq jari umat Muhammad, ndeqman betikah wan taq betian, ndeqman merariq wan taq nganak. Kalah-kalah bawi basong. Elah. Akhirnya Nabi Adam menikah dalam surga dengan Siti Ha. Apa firman Allah? "Eh Adam, isiq miaq gentiq kehormatan dengan nine." Simaq gentiq kehormatan Siti Hawa, bayar dengan mahar. Bayah emas ka. Napi base Nabi Adam, Bapak? Napi yaq jari mas kawin kojok Siti Hawa, ya Allah? Napi firman Allah? Bace selawat ojok Muhammad. Ini dalilnya, Bapak. Nggih. Bace selawat ojok Muhammad. Karing pire taun yaq lahir Nabi Muhammad? Karing 6000 kero belah 5 taun. Tetapi namanya sudah disebut oleh Nabi Adam sebagai wujud bentuk mas kawinnya kepada Siti Hawa. Ila. Napi yaq jari mas kawin, ya Allah? Bace selawat ojok Muhammad. Pire kali engke beselawat ojok Muhammad, ya Allah? 1000 kali selawat ndeng kanggo berembuk. Tuh, mas kawinnya Nabi Adam apa? 1000 kali selawat ojok Muhammad, ndeng kanggo berembuk. Mau taq pikir Bapak, anak anu sekat sulit tet mauq dengan nine. Ie pun ndeq kanggo remehang dengan nine. Ndeq kanggo sepeleang dengan ni. Wah, dengan nine bawa ajung, nggak boleh kita selaku laki-laki. Harus kita menghormati perempuan. Nggih? Itu justru itu salah satu penyebabnya Nabi Muhammad diutus ke dunia untuk menyamakan. Laeq sendeqman Nabi Muhammad lahir, Ibu, dengan nine ndeng kanggo irup. Bih tematiq dengan nine. Nggih? Yang pun tersebut zaman jahiliyah dengan nine ndeng kanggo irup. Tetapi begitu lahir Nabi Muhammad, lamun dengan mame kanggo irup, kembe ndeq kanggo irup dengan nine. Lamun dengan mame kanggo ngaji, kembe ndeq kanggo ngaji dengan nine. Lamun dengan mame lalo sekolah, kembe ndeq kanggo sekolah dengan nine. Diangkat derajatnya oleh Nabi Muhammad. Akhir siq melet Nabi Adam, Bapak. Timaq 1000 kali selawat ndeng kanggo berembuk. Sanggup Nabi Adam. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Demen 100 muq petok embuk ke Nabi Adam. Baru 100 dia baca, wah petok em. Napi pengendikan malaikat Jibril, "Eh Adam, baru embayah mas kawin maraq 100." Baru membaca selawat araq 100. Karing 900. Nah, saq 900 tie jaq kanggo utang. Nah, iya ampun. Hukum bayah mas kawin, Bapak, wajib. Care tebayah mas kawin kanggo tutang, kanggo tekes. Ma min imra'atin, manik Rasul, Ibu, sae-sae dengan nine uwah tebayah mas kawin. Muq telakoq siq semamen, dendeq ndeq dalem kamar. Nyeken tunggang onte, telakoq siq semamen, wajib nentun layani semamen. Lamun wah tebayah mas ka. Tetapi barang siapa dari antara wanita, nggih, sai-sai dengan nine manik Rasul, ndeqman tebayah mas kawin. Ha. Nggih. Ndeqman tebayah mas kawin. Sekediq-kediq. Ndeqman tebayah. Lamun wah tebayah, timaq sekediq, Ibu. Anden mas kawin sejute, 10 jute misal mas kawin, nggih. Muq enggaq, sikap persekot, mari araq 1000. Yan tutang 9.999.000. Yang penting araq sin tebayah juluq. Wajib melayani semamen piran-piran telakuq. Laguq sai-sai dengan nine ndeq wah tebayah mas kawin sekediq-kediq, boleh dia tu mempertahankan dirinya sampai 50, 60 tahun. Nggih. Ondo juluq, ndeq man beng nunggang, ndeqman bayah mas kawin, kanggo. Timaq wah benikah, Bapak. Karena salah satu fungsi guna mas kawin niki untuk sebagai pengganti. Siq tegentiq kehormatan dengan nine mas kawin. Nah, meruq teada manik Neneq. Ape saq mele kaken gaweq puruq, meruq. Akhirnya Nabi Adam di dalam surga dengan istrinya. Engkin ndeq ngasiq kendeq sekali-kali rapet leq sekeq lolon kayuq tie manik Allah. Saq aran lolon khul. Nah, unin bekopok setan, Bapak. Ye, langan akaq pesogolan Adam nani. Tente si setan tegoda, terayu Nabi Adam dengan istrinya Siti Hawa. Akhir rapet leq lolon kayuq saq tebalan baruq. Keduen bau, ketelun daran. Moye sarat sebab tepesogolang Nabi Adam. Teriq to Mekah tipen, Bapak. Siti Hawa India tipen. Nggih? Saling boyaq Nabi Adam kance Siti Hawa 100 taun. Nangis Nabi Adam, nyesel Nabi Adam, entan selanggar perintah Allah, akhirnya minta ampun, istighfar kepada Allah Nabi Adam. Napi doa Nabi Adam, Bapak? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, kaji zalim juk diriq kaji sendiri, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," mumaq ndeq ampunang dose kaji Allah. "Wa tarhamna," mumaq ndeq periak kaji Allah, "lanakunanna minal khasirin," termasuk panjak saq rugi lacur leq dunie, lebih-lebih lemaq eleq akhir. Pire taunan bace doa niki si Nabi Adam? 10 taunan bace tengat-tengat si Neneq ndeq. 20 taunan bace ndeqman teampunang dose. 30, 40, 50 taun belum diampuni dosanya. 60 taun, 70 taun juga belum. Akhirnya dia sambung doanya oleh Nabi Adam. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ghfirli." Eh, Neneq kaji, ampunang kembeq dose kaji Allah. Bihaqqi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen sebut aran Nabi Muhammad, muq teampunang dose Nabi Adam. Nggih. Karing pire taun yaq lahir Nabi Muhammad? Karing 6015 taun. Napi manik Allah, Bapak Ibu? Eh Adam, sai ceritaq, sai tutur, sai baraq, Muhammad panjak aku paling muq tunah kangen. Karing 6015 taun lahir, sai ceritaq. Napi base Nabi Adam, Bapak? Ndaraq dengan tutur. Ndaraq dengan baraq, ya Allah. Laguq nyekek masih leq dalem surge piran. Semua tiangnya surga, tembok surga bertulis kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aneh totok yakin. Mustahil pelinggih maq pesopoq aran kance Muhammad, ya Allah, lamun ndeq Muhammad panjak saq paling mem tunah kangen. Mustahil kalimat la ilaha illallah yan berentoq kene Muhammadur Rasulullah, lamun ndeq Muhammad panjak saq paling mulie, ya Allah. Napi manik Allah, "Sadaqta anta ya Adam, ma khalaqtu khalqan akrama alayya minhu, wa innal jannatu muharramatun ala jami'il khalqi." Tetu onem ti Adam. Saya belum pernah menciptakan makhluk yang lebih mulia dari Muhammad, dan surga yaq haramang, yaq tekentur siq selapuq panjak aku, lamun ndeqman tame Muhammad dait selapuq umat Muhammad, ie paling julu naq kanggo tame dalem surge. Alhamdulillah. Yaq haramang sorge manik Neneq. Nggih, yaq tekintur siq selapuq panjak kaku. Lamun ndeqman tame Muhammad, lamun ndeqman tame selapuq umat Muhammad, ye paling julu naq kanggo tame dalem sorge. Alhamdulillah. Ya Allah, umat Muhammad saq berembe? Ha, sengaq ye lueq laloq aku diq jari umat Nabi Muhammad mangkin. Ibu, lueq ento peraye, aku umat Muhammad. Nggih. Laguq bepakaian peletet julu, peletet muri. Ketat bawaq, ketat atas. Bejuring julu, bejuring muri, murun tekel kelueqan isine. Mau nyanton muntung, mau nyanton lekok, ni taq kepusaq mutaun papa Sidratil Muntaha. Ela. Lueq ento peraye beruni, aku umat Muhammad. Laguq bulu tepebeaq. Kentoken betepung, elaqan betepung, basong ndaraq betepung elaqan. Bawi ndaraq betepung jelamer. Mangkin manusie aku diriq jari umat Nabi Muhammad. Napi manik Allah, oh, saq paling julu naq kanggo tame dalem sorge umat Muhammad, araq lime syarat. Pire, Ibu? Araq lime. Nah, lamun bedoe, dendeq nah lime-lime, araq sekeq doang mangkin yaq bedoe. Ciri-ciri umat Muhammad wajib taq iring Rasulullah lemaq leq dalem sorge saq lime macem. Mbe saq lime macem? Sengaq yaq narung bang magrib, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan, lain kali, lain kesempatan, Bapak Ibu, nggih. Sengaq mangkin to bagian ponaning nyeteng laik mangkin. Insyaallah lain waktu, lain kesempatan tiang sambung. Mudawek mangkin yaq tutup siq doe dengan harapan mudah-mudahan melalui peringatan Maulid Nabi leq jelo saq mangkin niki iman takwa pelungguh tiang, mahabbah, cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasulullah semakin hari semakin meningkat. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، إن شاء الله. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا يا الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bapak Ibu, jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Napi saq tiang katur baruq mulai awal sampai akhir. Lamun araq hal-hal saq kurang berkenan atau menyinggung perasaan pelungguh sami, yaq tiang tunas maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.